Lagi ketemu terus ngeliatin dulu. Lala tengah-tengah. Sini lai nai, asyik tong lai ma, shui jagi tong gan khao. Lang ma tong sha, bukha pogla, mui tu tong gan khao. Sini lai nai, asyik tong lai ma, shui jagi tong gan khao. Lang ma tong sha, bukha pogla, mui tu tong gan khao. Ana puru ke buta kabdi. Lamari min ani kumni menai mung menai rohor ni hamari rewe bekhani ang thang na puru ke buta kabdi lamari min ani kapang kapurma kumala shubuy norog no ya paru angde tiniti shalo mathang nai no mui tu manan khale kapang kapurma kumala shubuy norog no ya paru angde initi chalo mathang nai no mui tu manan khale Hari gobar nai heng rabu bar pungai khima kerai tu baya khibi ui tini mathango mokol ni ho jadi muktu Hari gobar nai heng rabu bar pungai khima kerai tu baya khibi ui ini mathango mokol ni ho jadi muktu ang na puru ke buta kabdi lamari min ani kumni menai mung menai rohori hamari rewe bekhani ang na puru ke buta kabdi lamari min ani lamari min ani lamari min ani
kam kadar ni? Ani bumung ke nare musun. Nare motor. Abo bu kami kajar. Tangpui kami. Tampi kami. Normal jetini reson ni marum hekba nok ni marum je repan family abo rokle bisu man kan rok. Abo to bike sana to 10-15 kg dong nih. Abo jatun dor banyak bisu family nomor de tong tampi yo. Family tong atau T20 poribar tong. Isi poribar. Nong ration card rokle ka tong bai. Ration card tong to Jatun de tong bai. joto kuri. APL BPL. BPL tong untuk tong. Nong ration jon sabra besal. 15 kilometer nih teh. Biang digi apa? Bidi bazar. Norok buba hakir norok ration marum na hari tong. Jeng orang ni gari reja baik thang ta. Gari jap lima tongga. Gari reja. Normal jetini marum famnya ni. Abang ki सरकारी ठीक है ना पब्लिक ठीक है Public ni theke. पब्लिक ठीक है नॉर्मल ते और के अपन एसडीएम है के कुमन बरक सरगम बरक फाइट ना ठीक है नॉर बोबा है के तास नॉर तंग चले तो ता को दिया को Jeng do bolong ni mari rok khalai chai tong ta. लॉकडाउन टोटे बो कोलक मन तंग को के नॉर तई बोबा है के तई नॉर नि तामु तंग जिनर जे सानाय बोबा है तंग Apa to kini thai tong ta. Tang ni ma ta na nai. Pulano sini khorang media sono khaka ham besi baya paro. Tini oro Jompu jela sub division under ni. Kila Borma Ponchayat 5 number wato Tangpui kami o phai sopai lekja. Karon taun bagi ke ani sung saimano hayung sakao hayakaba o prithibiwo belai kirma sinsa rupai koplong hayakaba manjaglai tabuk tongmani bagi aboni bagi already India government saklai reka lockdown aboni bagi sini borok বিশেষ খাই sini hasuk ko tongnai rok borok ni onek samung nungo crisis laijak mase aman ya abo hai belai bibranto khlai laijak aboni bagi sengtini abo hai kogrok no khnawi o tangpui kami o phai sok pai laika te o tangpui kami ni taku bukuk sumai seng kok salaika borok ni dukho ni kok no seng sai khnarka te borok ni birmani kok no seng sai khnarka obon teine seng belai kha khamja je sini sukmani বা যে সিনি মানমানি আবরণ তাবুক সং কোনো সরকারনি সাহায্য ইয়াকো কারণ সং পাবলিক নি সাহায্য সং যে মানমানি বরকন তাবুক সক জরাও সং সুবালাই তংলাই যাওতা নর জিমার ন ফানি রকলে বু ন থানি হেগে বু সংস্থানি ন জিমার মর নর ফানি ফাই বেলাই হামবাই আনি মং সুকরাই দে বর্মা আং ইয়ট আইপিএফ তিনি এডভাইস জেনারেল চেয়ারম্যান তাকারদলা ডিভিশননি তাই পার্টি আইপিএফ তিনি ভাইস প্রেসিডেন্ট Jompu Takarla division ni no, tapi ang CSC ni Sara Tripura nengge central ni yot IPF tini member botongo. Seng abo ke kuno ojaga wo haipeno seng party no tabuk sojara wo party no kuno mention khlaya. Haipeno jehetu obono seng bises khaya haipeno sini dopharok ba sini jati rok. Kabang mo abo haike area kona dogo tongnai rok bises khai kona kuni bo tongnai rok. Borok no bazar khujar borok belai distance borok hasal norok saimano tai nugo o tangpui kami belai bazar ba hasal sing mia bo ang kok salaika sini SDM sarbai borok kok salai meni porewo borok bo hayo belai borok tam hni saka borok dukhoni kok sing bolong rogo thanginai bolong ni tharok sing salai ma tongso bolong ni joto manne nini sajaknai manne abo hairo sing naitu ma tongso abo hai o area ni bol kok saharka SDM bai kok salaimani porewo bo ano kok rekha tini nang ajaga thangi visit khaimani porewo borok ni sujog subidar tamana ration ni mairung mayangi tongkhangke ba ration ni joto kisu manthai soktai abo bebak no borok no prom khaira jaknai tei khanani bisingano borok ni o parao je sujog subidar phai sokpai nai borok ni ration sob role bisu hasal borok ni ration so amu bai bisi salya hampano 15-16 kilometer hai rokunan ale hasal jak lama bo ekdik dia sudah abo simia hasal ni abo ulni kok seko lama ekdom borok ni saya tai lama hamya abo hai roko borok lai sakta na busuk zatin rok tin marum jaro rokani phaka
tini borong ni oro sing khobor man kamiya ono borong oro 62 hayakab 63 family tong a family ni bisingo sing to joto borok no sing jeto sarkar te suwa mani ya pa sing public rok ba sini janasadharan rok ba area ngine sing hamjagi borok suwa mani ba jara o jagani nukung ngine maisai tongnai hingkangke borok no sing rajagi ko je ekdom tini hajra thangkangke tini sanai abo hai borok rok no norok select khlai de mane borok 25 jona hai sono sahar ka a 25 jona ni bisingo sing emne kebono 10 kg kebono 15 kg abo hai khlai nai borok sing oro 300 kg marang ko de kata Ani bumung ke sosok marmosong sing ke Tampui Para Kila Barma Gaw Panchayat pas number ke sini para woto belai kena tini bagai krisis erpore kesana nih nengne bagai taibo osubida ongi tongka tabo joto Bharat Borsho sini buya all world hini mano lockdown khlaijak abon bagai जों bolong bisingo tongnai rok ni bagai taibo kosto mani tongo ka जों ta oro bolong ni mani thumui engka muiphun laifang engka muya rok khali janai jat borok taibo budi rok mayangai tongo bazar rok bo mani rok thumui bolong ni mani rok thumui rok phalna bo subidar malia engka onek borok no Tampui Paran borok saya nengya keno जों tabuk jera obtain maintain khai tongo engka saya nengya karino जों bo je manmani je chin boskango phaimani abono जों asa khai tongo abon abo semiya engka chini IPFT ni hoite tini ako takar jola jompu jola ni borok leader rok phainai chini Tampui Para o total family engka 65 family engkai oro to joto borok no bigra phano borok jungno borok ni ব্যক্তিগত khairok jungno khairogoi nai protik poribaro rimaya phano je kuri borok rokno select khainai 15 kg ba 10 kg ba 8 kg kephano bagai ako nalaidi bagai abono eko salaidi hinai khair jungno khairogoi am haike tini mairung bongni yakte prai 300 kg jungno frike ri ruphaika belakina hambai engke borok taibo sujug rigo jungno tabo lockdown ni bagai ration sobo bo borok sawo borok saikalang thango jungno ration rok tikhogai rohoinai engke gari free rohonai engkai ko ration card rok bongno ri rohoi ration card rok ri rohoinai borok ration uthogoinai borok chini ration mairung rokno uthogriwinai engke gari rok free ri rohonai hini saikalang thango belekena hambai taibo जों oro je hotu wansokmani hingkai yang Tampui Para bai chini ration shop chini পঞ্চায়েত hingke to prai distance tongo 12 থেকে 15 kilometer yang himui to thangai meya जों to yang ni Tampui Paran simi Chopoknogor teke guriwinai Bonkumari hoite bidi bazar thana nango par head gari barasi 150 টাকা 200 টাকা rok amhaike up down ke ekore sunmarong tikhona hingke amhaike gari bara rok charge nango hingke जों a 150 টাকা 100 টাকা 200 টাকা rok baike ajiui ration mairung rok naharei phainai aborok wansogoi tongo aipono chini patini borok phainai jungno khairogeinai borokno ব্যবস্থা khairunai norok phaidi जोंनो gari ব্যবস্থা khairunai जोंनो ration mairong tikhoginai nongno free ke ri rohonai je chubai mansak chubainai hinei borok saikalang thango
Tahu jorting kan norok mai resno na hayako anti. O mas ni hingke to mas thangjak phano tang joratei mairong na hajagya ko lockdown bagai jeng yang edik sedik thangai maya ko Gari gura depan bagai thang. gari gura ni bepar hingke Norok gari SDM sarna kan norok kun sada saho ka je. SDM sar no to jeng sahojak no bo ko SDM sar bo sahojak no bo abo haike no bebosta khaina hinile sahoro tini ya hingke khana hingke sonia mahike jeng message manjak SDM sar ni thani Non yang to tini yang pai belen nukar je lama ni অবস্থা bu hai. Norok lama bu hai himlai tong tai norok ni o lama ji sarkar je tau tong mani o sarkar norok phudu phuno kana bu hai. जों ओ लामानो प्राय तामपुई থেকে लुंकामपारा प्राय 8 किलोमीटर ओ लामानो एसडीएम सार डीएम सार रगनो पुनबार जों फुनुकजाक खायफायनाय हिनै तो बरफ गसि साइकेलां थांगौ हायफोन ताबुक जरातै सामुनियाखौ हायफोनो जों कष्ट खायनो चिनि गतरक चिनि सरकार सि आम हायके खायरियाखौ हंके बस जों कष्ट मानैनो यांदैनो चलेलै दंगराव Asa nong ni bu khawla asa ta tong je o lama medile o ko gin bising mana tai kon bising o boson bising no hada hamna bu bahai nong on. Abo to baksake to asa khai tong baksake to asa khai tong ya mane borok kebang mo to wal song mane mo kebang hangka ba taklai ni to tai to ongai mangla khai hinai para borok ro boban sogai tong kintu SDM sar songke sawo taklai no I choling jora tele renai hinile sawo ai phano bong ni bukhuk tei tabuk jora phano message taise phai ko sok payako Len handa. Puwa nongkha chini jotoni naitok mukhangni kaisa goron norokni puani juda jengjal rokno ya kaknani bagai kaisa nikuma tubi phaika Dr. Thomson Deborma Karnataka ni Rajiv Gandhi University of Health Science RGUSSO BDS PGD CC PGD MT PGDL Klai Phaijak Dr. Thomson Deborma Rajakhor Agotlatni Krishnanagar Dr. Thomson Dental Care Phiogui Lukurokni buani juda jengjal rokno yakaknani bagai oral examination extraction of teeth root canal treatment scaling RPD FPD CD restoration RCT orthodontist treatment no khobui buani x-ray khlaijaknai sebrokno tubi phaika Dr. Thomson's Dental Care Nikuma Dr. Thomson's Dental Care Krishnanagar Main Road opposite BJP Party Office Agartala Salthang Tripura 799001 Kokduk 9731260287 eba 8837317224